armsad sõbrad, õnnistatud märtsikuu 3. pühapäeva. Tänases jutluses ma tahan rääkida kontrolli vajadusest meie elus ja vastandada seda või kõrvutada seda siis Jumala usaldamisega. Kas ja kui palju nad koos toimivad ja kui palju nad on vastandid. Jonathan jagab meile täna algussõna ja muusikaga teenivad Elli ja Alex. Hea meel on, et sa oled täna koos meiega. Me alustame Jeesuse Kristuse nimel. Tere hommikut. Good morning. I'm going to start by sharing from 1 Timothy chapter 4, verses 6 to 16. If you point these things out to the brothers and sisters, you will be a good minister of Christ Jesus, nourished on the truths of the faith and of the good teaching that you have followed. Have nothing to do with godless myths and old wives' tales. Rather, train yourself to be godly. For physical training is of some value, but godliness has value for all things, holding promise for both the present life and the life to come. This is a trustworthy saying that deserves full acceptance. That is why we labor and strive, because we have put our hope in the living God, who is the Savior of all people, and especially of those who believe. Command and teach these things. Don't let anyone look down on you because you are young, but set an example for the believers in speech, in conduct, in love, in faith, and in purity. Until I come, devote yourself to the public reading of Scripture, to preaching and to teaching. Do not neglect your gift, which was given to you through prophecy when the body of elders laid their hands on you. Be diligent in these matters. Give wholly to them, so that everyone may see your progress. Watch your life and doctrine closely.
Persevere in them, because if you do, you will save both yourself and your hearers. As I'm sure many of you did, I spent a lot of time watching the Olympics in the last few weeks, and currently, leading into this week, watching the Paralympics. Now, while I enjoy watching the sports competitions for the sake of the competitions, there's also a lot of interest to be found in the stories of the athletes. People that have spent years and years, decades, maybe their whole lives training in a sport in order to become one of the best in the world at that sport. They go through hardships, they persevere, and if they end up at the Olympics, they are the ones that have been successful in their training and in their perseverance. It's inspiring, and it's fun to watch, but it also provides us with an interesting analog to consider in the pursuit of our Christian faith. St. Timothy, who is the recipient of the letter I was reading above, was born in Anatolia, in what's modern-day Turkey, but his father was Greek. As such, he may have had some experience with the ancient Olympics and other similar sporting events that happened at around those times. Now, this is purely conjecture on my part, but maybe that is why a lot of Paul's letters to Timothy had references to training and to sport. Maybe that was a language that Timothy could understand when Paul was writing to him. This includes the passage that I read above, and it also includes the one that I will share in a moment. Discussing training is important in our faith in the same way that it is in sport. Both of these things require planned, focused, ongoing training. You can't just pick it up and do it, and you're never going to be at the level you need to be if you haven't been spending the time and effort and training. In sports, this training includes physical training in order to strengthen our physical bodies. But in both sport as well as the idea around spiritual training, in both cases, this includes strengthening of our neural pathways. The more often we execute specific thoughts, specific thought passages, and specific motor sequences, the better we get at using those things in the future. Additionally, by training ourselves in Scripture and in the precepts of our Christian faith, we strengthen our potential resolve when difficult times may arise. And this brings me to the second passage I'm going to share, which comes from 2 Timothy chapter 3, verses 14 to 17. But as for you, continue in what you have learned and have firmly believed, knowing from whom you learned it, and how from childhood you have been acquainted with the sacred writings, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. All Scripture is breathed out by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, and for training in righteousness, that the man of God may be complete, equipped for every good work. I think this particular message is particularly important to share today, as we know that TEBK is moving towards wrapping up its ministry in the near future. We are so happy that the physical church building on Broadview has been taken up by a new, vibrant, thriving church community, and pray that it will continue to have successful and fruitful ministry there for many years to come. This is the physical legacy that TEBK leaves behind. But it also leaves behind a spiritual legacy, a place and a church that provided training to so many people, starting from its founders, coming from my grandparents' generation, and even people earlier than that, to the original young people who are maybe not so young anymore, and working its way through the generations down to the people that are still the newer generations that are involved in the church now. From childhood, we were acquainted with the sacred writings through Sunday school, through Mengoide even before Sunday school, and through youth group and into adulthood. And thanks to that, we are now equipped for every good work, as the Scripture says. We were acquainted with the sacred writings. We were equipped for every good work. Moving forward, let us continue to train ourselves and prepare ourselves with the Word of God, so that we can be prepared for anything that the world may throw at us. It's a different Scripture, but let us make sure that we take those roots that we were given from our church at TEBK and use those to ground ourselves and to root ourselves and to continue to work in ministry in God's kingdom. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for your Scripture, for your holy word that
even today can be so pertinent to us and applicable to us. And I thank you for this exhortation in Paul's letters to Timothy, telling us to train ourselves and to ground ourselves and to make ourselves strong in our understanding and our practice of Scripture, that we can then stand up to any challenges that are put to us. And Father, I thank you for the church at TEBK, and I thank you for all the people that have been involved either directly and officially or indirectly and unofficially in the training of all the people that have grown up in that church. Without those people, Father, none of us would be the people we are today, and we are so much better off for the training and childhood we had in that place. And Father, I just want to thank you for all the opportunities that you gave to us all through that place. And I pray that you will continue to bless the congregation of Christ Church as they continue to worship in that building that was both physically and spiritually built by members of TEBK. And Father, I also pray that you would continue to bless the legacy of the Estonian Baptist Church of Toronto. I pray that you would also be with us all today as we go through this service with you, and be with everyone who is listening no matter where they are. Pray this in your holy name. Amen. Letting go of every single dream, I lay each one down at your feet. Every moment of my wandering never changes what you see. I've tried to win this war, I confess. My hands are weary, I need your rest. Mighty warrior, king of the fight. No matter what I face, you're by my side. When you don't move the mountains, I'm needing you to move. When you don't part the waters, I wish I could walk through. When you don't give the answers as I cry out to you, I will trust, I will trust, I will trust in you.
Armas kogudus, tänase jutluse olema pealkirjastanud 2 väärtuse vastandamisena. Üks on kontroll ja teine on usaldamine. Ja pean kohe alguses ära ütlema, et ilmselgelt ei saa neid tegelikult alati vastandada, vaid kuigi meid on kutsutud üles Jumala sõnas lootma Jumala peale, andma otse kui see kontroll ära temale, kes valitseb kõike, siis samas on piiblis mitmeid kirjakohti, mis väärtustavad just nimelt seda, kui me suudame kontrollida, kas või on vale öelda, aga eeskätt just iseennast. Et öeldakse, et see, kes saavutab võidu iseenda üle või kes valitseb iseennast, see on suurem kui linnavallutaja. See on õpetussõnades 16. peatükis 32. salmis, kes valitseb iseenda üle, on parem kui linnavallutaja. Ja linna vallutamine antiikses maailmas oli üks suuremaid saavutusi, sõjalisi saavutusi, mida üldse on võimalik korda saata, seepärast, et linn oli süsteemselt ja teadlikult ehitatud niimoodi, et seda ei saaks vallutada. Ja kui sa siis vallutad selle, siis sa oled millegi suurega hakkama saanud. Mõtleme kas või Jeeriko vallutamise peale. Aga nüüd Jumala sõna ütleb, et kui sa saad võitu iseendast, oma mingisugustest uhkusest, vihast, himudest, kontrollist, kui sa saad sellest jagu, siis sa oled suurem kui linnavõitja. Ehk on olemas tervet ja vajalikku kontrolli, eeskätt enesekontrolli, mis siis mahutub selle Jumala terve usaldamise ja tema peale lootmise sisse. Aga nagu ma ütlesin, sisuliselt me kontrollida saame ainult iseennast ja oma tegusid. Ja kes me iseennast natukene tunneme, siis me mõistame ja peame tõele au andma, et ega me alati ka ei suuda oma tegusid kontrollida. Ja jääbki see kirjakoht siin meile üles, et see on suurem kui linnavõitja, kes iseennast kontrollib. Aga see püüd ja see on see vastutusala, mis meile on antud, kus me saame liikuda. Aga meie häda on see, et meie tahaks kontrollida kõiki teisi olukordi, seda maailma ja väga enda kontrollimisega ei tahaks tegeleda. Ehk siis me pigem tegeleksime sellega, mis on Jumala pärusmaa ja jätame unarusse või jätame tegemata selle, mis on tegelikult meie osa. Kui ma viimati juuksuris käisin, siis tuli juttu lennureisidest ja see oli tõenäoliselt põhjusel, et enamasti, kui ma juuksurisse lähen, siis see juhtub just olema minu Torontosse lendamise eel, et varsti lendan Torontosse, siis teen endale inimese moodi soengu pähe. Ja tuli juttu lendamisest ja juuksur rääkis, et kuidas tema viimati käis, oli see Itaalias vist, ja vaatas siis, kuidas lennukis üks naisterahvas tema kõrval on nii ärev ja näha, et ta on hirmul ja siis näppude vahel siis veeretab ta palvehelmeid. Ja tema ei saa sellest aru, et mis kasu sellest on, sellest hirmust ja kartmisest, et ega see ju niikuinii midagi ei aita, et pigem lõdvestu, tunne, naudi seda lendu, usalda lennukaptenit ja igati õiged mõtted. Ja samas me teame seda, kellel on mingisugused hirmud või kellel on kalduvus seda, et ta peab mingisuguseid asju kontrollima ja kui see kontroll nagu läheb käest ära, mida see meiega siis teeb. Minul ei ole lendamisega probleeme, aga mul on mingisugused muud asjad, kus võiks ju ütelda, et siuke nii-öelda common sense või talupoja mõistus ütleb, et ole rahulik, ole mõistlik, mis sest kasu on. Aga võt, ei suuda alati ennast nii palju distsiplineerida või ennast kontrollida, et anda kontroll suuremate asjade üle Jumala kätte. Eks me kõik oleme selles osas veidike õppimas. Me kõik tunneme oma lähedasi, sageli väga lähedasi, kes püüavad kontrollida seda, kui
kui me näiteks, ma ei tea, autoga sõidame, kas siis kõrvalistmelt toimub see kontroll või lausa tagaistmelt, aga me teame neid reisikaaslasi. Ma pean tõdema küll, et minu abikaasa Monika ei tee seda väga sageli vahel. Aga see on see. Ja kui mina olen vahel kõrval ka mu poja Johannesega, siis ikka need jalad lähevad natuke sinna suruvad seda põhja, kus võiks pedaalid olla, kui ma kõrval istun. Ja siis küsin, et sa võtad väga uljalt kurve libedaga, ja siis ma tegelikult saan aru, et see minu tunnetus sealt kõrvalt on natuke teistsugune kui rooli taga olles. Tema tunneb seda kontrolli, mis tema käes on. Aga me ei pea väga kaugele minema iseendast, kui me otsime inimest, kes vähemalt mingis valdkonnas tahab paaniliselt kontrolli hoida enda käes. Ja ühtepidi ju see enesekontroll või üldse kontrollimine on omamoodi voorus, aga teistpidi on see märk hirmust. Ja kui me ei suuda kontrolli usaldada kas siis Jumala kätte või teatud olukordades ju spetsialistide kätte. Ja see on hirm läbikukkumise ees, hirm olla kellestki halvem, hirm paista ebakompetentsena, hirm üldse tundmatu ees. See kontrollivajadus ei pruugi piirduda meie elus ühe eluvaldkonnaga, vaid see võib hakata maad võtma tööl ja suhetes ja isiklikes eesmärkides. Ja sellega on vaja tegeleda. Et on ilmselgelt inimesi, kes on kaldu natuke sellise kontrollifriikluse poole, aga meil kõigil on vaja sellega tegeleda, seista Jumala ees sellega ja Jumala sõna valguses ja vaadata, kuidas oma elu muuta tervemaks ja kuidas Jumal saab meie elu tervemaks muuta, et me ei lõhuks ennast liigse kontrolli sooviga. Ja et meie elus võiks olla rahu, sest ilmselgelt, kui me kogu kontrolli püüame enda kätte võtta, siis me tegelikult tahame taodelda oma elus rahu, aga sellisel moel me ei saa seda. Jeremia 17:7 ütleb, et õnnistatud on mees, kes loodab issanda peale ja kelle lootus on issand. Õnnistatud. See tähendab, et selle inimese elus on üks hingamine, üks rahu, üks kordamine, kes on õppinud elus andma terve oma elu Jumala kätte ja mõistma oma elus seda, et mis on see, mida mina saan kontrollida täielikult, mis on minu vastutus, mis on see, mida ma saan osaliselt kontrollida ja mis on see, mis ei ole üldse minu kontrolli all ja vastavalt nendesse asjadesse ka suhtuda. See, et me oma elu kontrollime, see on tegelikult illusioon, isegi kui me arvame seda, et nüüd on elu minu kontrolli all, sest ma olen kõik asjad ära organiseerinud, see on illusioon. Isegi kui me teeme tõesti seda parimal viisil, me ei kontrolli siin elus suurt midagi. Meie käes ei ole isegi see, kas me hommikul ärkame või ei ärka. Me võime kõik oma parima teha, aga me ei kontrolli. Alles hiljuti oli Eestis koolivaheaeg ja koolivaheaegadel ikka Eesti perekonnad, paljud sõidavad lõuna poole puhkama ja ka Lähis-Ida kant on armastatud puhkuse piirkond ja paljud lendasid Dubaisse, mis on Iraani külje all ja me teame, mis Iraanis juhtus. Ameerika ja Iisrael korraldasid rünnakud Iraanile ja mis juhtus? Eesti pered hakkasid puhkuselt ära tulema, juba lennujaamades, kõik on korras, valmis lennuke peale minema, kui korraga tulevad kirjad, et lennud on tühistatud, sellepärast et õhuruum pandi kinni. Ja siis üks Eesti mees jagas sellest, kuidas, nad kirjeldas seda, kuidas krediitkaardid ja rahapatakad muutusid täiesti tühiseks. Raha muutus täiesti väärtusetuks. Seepärast, et seal olid siis need, kes oma rahapatakate ja krediitkaartidega seal check-in'i laua juurde tunglesid, ütlesid, andke meile ükskõik mis hinnaga, ükskõik mis reis kuhugi Euroopasse, aga neid reise lihtsalt enamasti ei olnud. Mõned üksikud tõeliselt kalli raha eest oli võimalik mõnel pääseda, sellel mehel konkreetselt kaasa oli pikk teekond, aga ehk raha, see, mille peale
tõenäoliselt üks jõukas, majanduslikult hakkama saav inimene väga palju loodab ja ühel hetkel pole tal mitte mingisugust tähendust. Ja selleks ei pruugi reisile minna, selleks võib erinevaid stsenaariume, mis ühiskonnas võivad juhtuda. Ja see ei ole ainult rahaga niimoodi, see on illusioon, et mul on midagi elus, ma olen midagi hästi teinud elus ja sellega ma kontrollin elu. Aga elu ühel hetkel ütleb, et see pole päris niimoodi. Ma usun, et iga inimene on sellises olukorras, kus ta avastab, et kõik ei sõltu temast. Või see asi, mille keskele ta sattunud on, see olukord, see ei sõltu üldse temast. See tekitab paanikat, see võib tekitada hirmu, see võib tekitada kurbust, aga mõtle, kui suur vahe on kahel inimesel. Üks inimene, kes on pannud kogu oma lootuse oma organiseerimisele, oma rahalisele võimekusele, ta usub siiralt, et ta kontrollib kõike ja korraga on kõik kontrolli alt väljas. Ja siis on inimene, kes teeb samamoodi oma parima ja ta mõistab, et kõike võib juhtuda. Absoluutselt kõike võib juhtuda, ka minuga. Aga kontroll on Jumala käes. Ma mõistan, et mina ei kontrolli, aga kontroll on Jumala käes, kes on hea, kes on suur ja kes valitseb minu elu ja kelle peopesades on minu elu. Ma usun, et sa mõistad seda vahet. Ja see on meelsuse ja mõtlemise vahe, mida ei tekita hetkega seal selles olukorras olles, vaid et nüüd ma hakkan usaldama Jumalat, nüüd ma panen oma lootuse Jumala peale, vaid nüüd ma loobun kontrollimast, vaid see on üks sammuline astumine elus, väikestes asjades, järjest suurematesse asjadesse Jumala usaldamise nagu veetilga kukkumine kivile, mis jätab jälje. See muudab meie hoiakuid, kujundab meie hoiakuid, loomulikuna instinktiivselt esile tulevaid protsesse ja mõtteid meie elus, selleks, et siis teatud mõtetele ruumi anda ja selleks, et teatud mõtteid, mis on seotud hirmu ja paanikaga, ka pidurdada ja ära lükata. Mõistes, et mul ei pea olema kõige üle kontrolli, ma ei pea kõike teadma selleks, et astuda järgmist sammu, selleks, et omada elus ühte turvalisust ja rahu. Ma mõtlen ikka sportlaste peale. Et kas see, et nad 7 päeva nädalas, iga päev 6 või rohkem tundi trenni teevad, on ebaterve kontrolli vajadus, et ta püüab siis kontrollida oma sportlikku tulemust. No ilmselgelt ei ole, see on see, mida nemad teha saavad ja see on see, mida nad tegema peavad. Kui nad seda ei teeks, siis poleks neil mitte mingisugust lootust kuhugi jõuda. Need on nende valikud, kui palju nad siis treenivad vastavate treeningkavade järgi ja selle tarkuse järgi, mis on maailmas seoses spordi tegemisega. Aga siis on nad ühel hetkel maailmameistrivõistluste või olümpiamängude stardis ja mitte midagi ei sõltu neist. Okei, loomulikult nad peavad startima ja nad teevad oma parima, aga see ei sünni koha peal. Selle nad teevad loomulikult ära, aga see kõik rajaneb millelegi, mida nad varem teinud on. Ja ülejäänu ei ole üldse nende käes. See, mis ilm juhtub olema, see, ma ei tea, kuidas publik siis toetab või ei toeta, see, kuidas vastas või kaasvõistlejad, kuidas nemad oma sooritusi teevad, see ei sõltu üldse neist. See tähendab, et tulemus lõppkokkuvõttes sellel areenil olles juba või staadionil olles ei sõltu enam sellest konkreetsest sportlasest. Eriti mõtlen näiteks kristlaste sportlase peale, kes teevad oma parima ja nad paluvad Jumala õnnista ja siis võiks ju loogiline olla see, et nad võidavad. Aga kristlased ei võida alati. Mul on alati hea meel, kui kristlased võidavad. Ja see toob au, eriti kui nad annavad veel au Jumalale. See on nii tore vaada, see on ülistus. Aga kristlased alati ei võida. Ja kui sa nüüd oled hoiakuga, et sina kontrollid kõike, sa oled teinud kõik, sa oled ka Jumalat palunud, see tähendab, et on veel üks lisapunkt juures ja nüüd ma pean võitma, ma olen kõik teinud, mina kontrollin kõike. Aga seal on võib-olla keegi veel, kes on palunud, võib-olla paremini palunud kui sina, kristlane. Aga mitte ainult need, vaid keegi lihtsalt on sellel hetkel sinust parem ja tema võidab. Ja siis, kui sa oled oma sellele kontrollile kogu lootuse pannud, siis sa oled väga-väga pettunud. Ma tegin kõik. Nii nagu ma suudan parimate treeningkavade järgi
minu eeldused on suurepärased, ma palusin Jumalat, tema õnnistaks. Ja kui ma palun, siis ta ju õnnistab ja nüüd on tulemus selline. Kuidas nii? Et ma usun ja ma olen veendunud selles, et sportlased on pidanud psühholoogide abiga ja lihtsalt oma mentaalselt tööd tegema niimoodi, et nad aktsepteerivad seda, et nad ei kontrolli kõike. Nad teevad oma parima treeningprotsessis, teevad oma parima ka seal stardis, aga kõik ei sõltu neist. Ja see tulemus ka. Et kui iga sportlane oleks tohutult löödud sellest, et nad sellel korral ei võitnud või sellel korral ei saavutanud täpselt seda tulemust, mis ta oli plaaninud, siis nende sportlaskarjäär tõenäoliselt pikaks ei kujune. Vaid nad peavad kuidagi olema leppinud sellega. Mingisugune äraandmise moment on see, et mina olen teinud kõik, nüüd on juba kõik millegi või kellegi teise käes. Ei saa olla garanteeritud tulemust mulle sobival ajal, ka meie vaimulikus elus, ka meie palveelus. Kui me selliselt oma palveelu üles ehitame, et kui mina olen palunud ja ma ei tea, mingisugused punkte veel täitnud, siis Jumal on kohustatud vast andma mulle garanteeritud tulemuse sellise kujul, sellisel ajal, nagu mulle sobib. Ja siis ei ole see pettumine Jumalas ja usus ka mitte väga, ei pea seda kaua ootama. Vaid pigem on meie elu oluline samm see, kus me jõuame kohta, see on omamoodi usuelu küpsus ka, kus me jõuame kohta, kus me mõistame, et kõik ei pea olema nii, nagu mina olen aru saanud, kõik ei pea olema minu kontrolli all, vaid mul on ees õigus usaldada teda, kes teab paremini kui mina. Usaldada teda, kes on kõikvõimas, usaldada teda, kes on armastus ja alistuda, nagu Piiblis öeldakse, Jumala vägeva käe alla. See on usaldus, et ma olen endiselt siin ja ma hingan. See tähendab, et sellel on põhjus. See on usaldus, et isegi kui ma astun sammu tagasi ega püüa kõike kontrollida elus, siis elu läheb edasi. Nii nagu see peab minema. Jumal on see, kes teab homset. Ja kui me Piiblit tegelikult usume, siis me mõistame ka seda, et ta juhib neid, kes on tema omad. Ta juhib neid. Usaldus, et isegi kui asjad lähevad halvasti, kui teised teevad vigu või teised teevad asju teistmoodi, kui mina teeksin ka näiteks meeskonnas, suudan ma tagajärgedega toime tulla. Ükskõik millised nad on, Jumal saab sellega hakkama ja mina saan koos Jumalaga hakkama. See on usaldus, et suudan hakkama saada kõige raskemate tunnetega, mis tekivad vastusena sellele, mis siis mu elus juhtub või ei juhtu. Usaldus, et suudan taluda ka kaotust ja leina, kui need peaksid tulema. Sest kui seda usaldust ei ole ja me arvame, et me kontrollime kõike ja siis tulevad need asjad, mis siin on nagu loetletud, siis see lõhub meid. Mul oli just kolleegiga vestlus õpetajate toas ja seal oli mitmeid kolleege ja jutt läks ka surma peale. Tegelikult küll algas üldse pisaratest ja nutmisest. Keegi ütles, et ta vaatas midagi ja ei suutnud pisaraid tagasi hoida ja siis ma ütlesin, et ma vaatasin ka ühte teist asja ja samamoodi tulid pisarad silma. Ja siis tema ütles, et tema ei saa nendest pisaratest aru. Et näiteks surm. Et see on ju nii nagu loomulik, et me elame mingi aeg, me saame vanaks ja me sureme ära või me elame ja ka noore inimesena me saame mingi haiguse ja sellest ei tulda välja ja suraks. See on ju nagu väga loogiliselt ja pragmaatiliselt kõik seletatav. Ja ma kuulan teda, ma teadsin seda, et ta on väga, võib-olla üks pragmaatilisemaid inimesi üldse, keda ma elu sees kohanud olen. Kõik nagu käib ta matemaatik. Kõik käib kuidagi kaine mõtlemise teel. Ja ka suhtumine surma selline. Ja ta on oma pragmaatilisust sees tohutult efektiivne. Hästi toimiv kuidagi oma asja ajamistes ja asjadega tegelemises. Ja siis kui ma kuulasin seda, siis ma ütlesin ka talle, et ma ei tea, et kas ma pean nüüd kuidagi õnne sulle soovima, et sa nii pragmaatiliselt suudad suhtuda või peama kaasa sulle tundma.
see on huvitav, et samas on ta tegelikult väga empaatiline inimene, ta märkab ja aitab ja kõik nii. Aga jah see, et mida siin nutta? Et see on väga lihtsasti seletatav. Elu lihtsalt on niimoodi. Aga isegi kui see arutelu tundus mulle veidi südametu tema poolt, et kuidas ta niimoodi saab arutleda, sest mina ikka kannan seda aru saama, et mis kuninganna Elisabeth vist on ütelnud, et lein, mis on ju pisarad, nutt, kuigi inimesed leinavad erinevalt tegelikult, aga lein on armastuse vili. Et kui me armastame, siis me ju tunneme leina ja kurbust. Aga küll on jah, et inimesed on erinevad, inimesed rõõmustavad erinevalt ja inimesed leinavad erinevalt. Aga midagi, ma mõtlesin, et mul on sellest mõtteviisist kaasa võtta, sest meil on kalduvus ka näiteks oma lähedaste elu ja käekäik oma kontrolli alla võtta. Meie otsustame, kui kaua nad elavad, meie otsustame, millised haigused neil tulevad või ei tule, ehk siis me otsustame, et ei tule. Meie otsustame, kuidas neil läheb. Ja loomulikult me teemegi endast kõik sõltuva, nii iseenda puhul kui oma lähedaste puhul, et me ei hüppa 3. korruse aknast alla, me ei sõida 200 kilomeetrit tunnis vastasvööndis autoga, et me ei tee selliseid asju, vaid me elame alalhoidlikult, me püüame oma elu säästa, oma tervist säästa. Me sööme targasti, elame targasti võimalikult. Aga me võime elada maailma kõige tervislikumalt ja kõige sportlikumalt, aga me ei kontrolli oma elu. Me ei kontrolli asju, mis meie elus juhtuvad. Kui meie peres oli väike viiruse laine mõnda aega tagasi, siis üks usuteemadega enda peas ja vahel ka meiega võitlev lähedane nähvas, et no mis kasu teil nendest palvetest on? Jälle üks Laatsaret, jälle olete haiged, isiklik pastor majas, aga näed, jälle olete haiged. Ja oleme ausad, mulle meeldiks kuulutada kantslist, kuulutada kõigile. Nii nagu ma kuulsin, siin oli aastaid tagasi üks ususõna pastor Eestis, kes rääkis just haiguse teemadel või tervise teemadel, ütles, et nemad ei ole olnud terves peres 20 aastat haiged ja et see on see usu tulemus. No hiljem on neid haigusi nende perre tulnud küll, aga mulle meeldiks hüüda seda. Tänu Jumalale selle eest, kui ei ole haigusi. Tänu Jumalale, kui me oleme tervemad kui võib-olla keegi teine, aga alati ei pruugi. Meie usk ei hoia meie elust eemale rünnakuid, meie usk ei hoia meie elust eemale jukerdusi ja haigusi. Neid tuleb. Ja nagu ma ütlesin, tänu Jumalale, kui me oleme terved. Tänu Jumalale, kui me võib-olla oleme tervemad kui mõni teine. Aga see ei ole, mida meie kontrollime. Aga selleks, et oma usus ja mõtlemises terveks jääda ja mitte kibestuda maailmas, mitte kibestuda Jumalas, mitte kibestuda iseendas, selleks me peame ühel hetkel asendama selle vajaduse kontrollida kõike või siis oma lähedaste elu või meie endi elu. Me peame asendama selle usaldusega. Usaldusega, et Jumal, sina tead, sina saad hakkama ja mina saan koos sinuga hakkama. Nemad saavad koos sinuga hakkama. Palun neil armu. Palun neile õnnistust. Üks imeline lugu selle usalduse ja kontrolli illustreerimiseks on Taaveti ja Koljati lugu. Me kõik teame seda, ma ei hakka seda lugema piiblist. Ja me võime küll, kui me mõtleme Taaveti peale ja kuidas ta läks sisuliselt käitus mõnes mõttes suitsiidselt, kui kõrvalt vaadata, et sa lähed treenitud vaenlase kõige võimsama ebanormaalselt suure, ebanormaalselt hästi varustatud vaenlase vastasega võitlema. Kui ükski professionaalne Iisraeli sõdur ei ole valmis seda tegema ja sa lähed teismelise poisina ilma varustuseta ja ainuke asi, mis ta kontrollis. Et me võime süüdistada ta sinisilmsuses ja et ta lihtsalt ei mõistnud, mida ta teeb. Ja seal võis ka oma osa olla, et ta ei saanud arugi. See ikka natuke ullike. Mis see on? Et te olete ju laulnud kogu aeg, et meie Jumal on võimas ja Jumala nimel, et mis meil karta on. Ja nii ta läks oma lapse usuga. Ja ainuke, mida ta kontrollis, oli see ling, millega kivi visata. See oli see, mis ta kontrollis. See oli treeninud, see oli see, mis tal oli.
Ja Koljat tuli vastu ja ta kontrollis kõike. Mitte mingisugust hirmupoegagi ei ole, sellepärast, et ta kontrollis kõike, ta oli hästi treenitud, ta oli võimsalt üle sõjaliselt sellest väiksest karjapoisist. Aga ta oli unustanud selles valemis ühe teguri ja see oli Jumala tegur. Ja see, kui sa ei arvesta Jumalat oma elus, see ei tähenda, et Jumalat ei ole. Jumal on ikka. Ja see, et Koljat ei arvestanud Jumalaga, ei tähendanud seda, et ta Jumalat kogeda ei saa. Ja et ta ei saa kogeda seda, kuidas väike Taavet liigub koos Jumalaga ja kannab seda vilja, mida me kanname, kui me koos Jumalaga liigume. Ja see kivi tabas Koljatit sinna seal oli vähe võimalusi, kuhu teda tabada, et see lõpeks fataalselt. Aga seal otsa ees oli üks koht. Ja teate, me võime ennast kontrollida või püüda oma elu kontrollida kõige paremal moel ja meil on see road through ja me tunneme ennast väga suure ja võimsana ja võimas mõõkana, miski ei tee meile, aga kuskil on meil see otsaesine ja kuskil on kivid. Kuskil on kivid, mis lendavad. Ja kui oluline on see, et me läheme sellele lahinguväljale, mis me siin elus oleme, mitte selle oma kontrolli raudrüüga, vaid Jumala nimega, Jumalat usaldades, olles ennast talle allutanud. Nii et Koljat läks illusiooniga, Taavet läks usaldusega. Martin Luther armastas rääkida lugu sellest, kui saatan ta südame uksele, koputab ja küsib, et kes siin elab, siis Jeesus läheb ukse juurde ja ütleb, et Martin Luther elas siin kunagi, aga ta on siit välja kolinud, nüüd elan mina siin. Ja kui kurat näeb naelahaavu kätes ja haavada küljes, siis ta põgeneb kohe. Siin elas Martin Luther. Kunagi ta kontrollis seda, aga nüüd on ta andnud kontrolli minule. Nüüd elan mina siin. Kelle saadame meie ukse peale, kui tulevad olukorrad, kui tulevad rünnakud? Kas Jeesus on meie südame majapidamise isand? See on küsimus, mida me peame ikka jälle iseendale esitama ja ka ennast võib-olla kõrvalt vaadates või oma tegevusi kõrvalt vaadates püüdma hinnata, kes siis tegelikult on isand minu elus. Ma lõpetan tuues meie ette sellise mõiste kui enese tühjendamine. Darryl Dippens kirjutab raamatus Pilgrim Heart, ehk siis usuränduri süda, tühjendamise või tühjenemise distsipliinist. Lihtsalt mõned tsitaadid sellest raamatust. Palveränduri elu algab tühjenemise distsipliiniga või tühjendamise distsipliiniga. Me peame lahti laskma sellest, mille külge me klammerdume, et vastu võtta armu. Teate seda lugu käsi purgis, tahad haarata sealt midagi, kätte ei saa, lased lahti, saad käe kätte. Palverändur rändab kergelt, sest süda peab jääma vabaks. Jumal teeb meid sageli enne tühjaks, kui ta meid täidab. Palveränduri süda õpib lahti laskma. Paulus kirjutab Filipplastele, mõtelge iseenesest seda sama, mida Kristuses Jeesuses, kes olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid loobus iseenese olust, võttes orja kuju, saades inimese sarnaseks ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas ennast, saades kuulekaks surmani, pealegi ristisurmani. Jeesus alandas ennast. Seal seisab kreekakeelses Uues Testamendis sõna ekenosen, mida on ladinakeelne tõlge vulgata, umbes 400 aastat peale Kristust tõlkinud väljendiga tühjendas iseenda. John Wycliffe 14. sajandist tõlkis selle kesk-inglise keelde sõnaga low-eyed, mis tähendab, et ta alandas ennast või tegi end tasaseks, aga Martin Luther näiteks tõlkis selle vulgata eeskujul tühjendas iseenda. Jeesus tühjendas iseenda. Ja seda mõistet on veel seletatud tähendustega lahti riietuma, paljaks võtma, riidest lahti võtma või millestki loobuma, end millestki vabastama. Jeesus tühjendas ennast. See on anuma puhul ju täiesti loogiline, et me ei saa anumasse panna midagi uut, kui ta ei ole tühjaks saanud.
Ja kui me elame usu ja teadmisega, et me oleme astjad, me oleme need saviastjad ja väärtuslik see aare on see, mida Jumal saab anda, siis me loomulikult on meie osa hoolitseda selle eest, et me tühjendame ennast selleks, et Jumal saaks meid täita. Kui Jeesus läkitas oma jüngreid evangeeliumi kuulutama, siis ta alustas samamoodi selle tühjendamise distsipliiniga. Kui ta ütles, et kui te lähete, no kuidas meie läheme evangeeliumi, mis me teeme? Varustame ennast sellega, ehk me püüame kontrollida, mis on ühtepidi väga loogiline, aga see on huvitav, kuidas Jeesus läkitas oma jüngrid välja, ta ütles, et ärge võtke midagi teele kaasa. Isegi ärge keppi võtke ja pauna ärge võtke, leiba ärge võtke ja raha ärge võtke, ärge olgu teil 2 kuube ka. Ja see tundub nagu äärmuslik ja seda ongi osad võtnud väga äärmuslikult otsesõnu ja nii on sündinud ka selline kerjus, munklus, et mul ei olegi mitte midagi. Ja minu osa ongi elada almustest, mul endal ei ole mitte midagi. Ja nende almuste kaudu siis edasi õnnistada ka teisi. Sisuliselt Jeesuse kirjelduse kohaselt apostlid pidid tühjendama ennast kõigest muust välja arvatud hädavajalik. See on su 2 jalga, mis viivad sind ühest kohast teise ja siis kuub seljas ilmastiku olude jaoks, aga mitte 2 kuube. Mitte mõeldes sellele, et kui see 1 kuub nagu ära kulub, mis siis saab. Kui osad võtavad seda väga otsesõnu, siis teised näevad selles sümbolistlikku lähenemist, millega Jeesus tahab öelda, et loobu toetumast kõigele sellele, mis on sinu käsivarre ulatuses, mida sina kontrollid. Loobu sellest. Sest see, mida sina kontrollid, ei suuda kunagi saavutada jumalikke eesmärke. See, mis on sinu käe võimuses, ei suuda saavutada jumalikke eesmärke. Ja Jeesus tunneb meid, ta teab, et me tahame luua enda ellu seda rahu, seda kindlustunnet, turvalisust oma nende väikeste kätega. Siis on meil selle üle kontroll ja Jeesus tahab otsuga need meie savionnid ümber lükata selleks, et kinkida meile mõisad, mida ta on meile valmistama läinud. See on taas pilt. Ehk ta tahab kuidagi aidata meid, et me laseksime lahti sellest mudast, millega hirmsasti tegeleme ja mudalosse teeme ja oleme hirmus vaimustatud selles ja peame väga hinnaliseks seda. Ja lase lahti see. Loobu sellest ja tõsta pilk. Ja siin on need lossid, mis mina olen sulle valmis pannud. See on see, kuhu ma olen kutsunud sind liikuma. Nii et, armas sõber, ära karda usaldada tundmatut tulevikku tuntud Jumala kätte. Corriden Bowman ütlen seda. Ja Charles Haddon Spursonilt pärineb mõte, kui me ei suuda jälgida Jumala kätt, võime alati usaldada tema südant. Me ei saa kõigest aru, mida Jumal teeb. Me ei tea, mis meie elus täpselt toimub, aga Jumala südant saame alati usaldada. Jumal aita meid meie vajaduses kõike kontrollida. Anna meile andeks, kui me oleme väga kramplikult kinni hoidnud oma kontrolli vajadusest, tegelikult usaldamata sind. Sa näed, kuidas see on meid väsitanud, vahel on see meid katki teinud. Võib-olla keegi on tükkidena maas ja me paludes sind, tule meie juurde, tule meile väga lähedale. Korja meie südame killud kokku, korja meie elu killud kokku ja aita meil püsti tõusta. Ja aita meil püsti tõusta tervetena või terviklikena, pannes oma lootus sinu peale. Õpeta ja aita meid samm-sammult, päev-päevalt aina enam usaldada sind seal, kus me oleme püüdnud ise asju kontrollida. Sest Jumal, sina oled ustav ja me tahame Taaveti kombel oodata sind ja loota sinu peale. Ja kord tänada sind sinu ustavuse ja abi eest. Ole austatud. Amen. Meie Isa, kes oled taevas, ülistatud olgu sinu nimi. Meie Isa, kes oled taevas,
Sellised olid meie tänased palved, laulud, jutud. Ma usun, et Jumal on ühel või teisel moel saanud sind kõnetada, puudutada, julgustada, õpetada. Järgmisel pühapäeval, kui Jumal lubab, me ei kontrolli seda, aga kui Jumal lubab, siis järgmisel pühapäeval me kohtume juba Torontos ja meil on ees ootamas põnev aeg. Palmipuude pühad, suur nädal, ülestõusmispühad. Kui võimalus, siis tee endale need pühapäevad ja suure reede õhtu vabaks, selleks, et saada kokku, koos teenida Jumalat ja ülistada teda. Olge hoitud, kohtume. Aga võtame vastu õnnistussõnad ka, issand õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand lasku oma pale paista sinu peale, olgu sulle armuline. Issand tõstku oma pale sinu üle ja andku sulle rahu, Isa, Poja ja Püha Võimu nimel. Amen.